Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin wa afhamana bi ulumiddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiada kata yang patut kita ucapkan melainkan puji beserta syukur tiang pelungguh sami. Puji syukur nike kulenjok deside Allah Subhanahu wa taala, saq sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiah, dan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki boleh hadir dalam keadaan sehat wal afiat. Ngiring pete boya tambahan nilai amal ibadah, ye saq tejauq untuk menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa taala, ya teromboq bekal jari sangun untuk menghadapi alam setelah alam dunia, yakni alam kubur dan alam akhirat. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami kelemaq niki terus tercatat jari dengan tekun istiqomah gawe kebagusan, tekun istiqomah gawe ibadah. Dan mudah-mudahan pada akhirnya, leq akhir hayat niki jamaah kita dipanggil menghadap Allah dalam keadaan husnul khotimah, yakni penutup leq segala macam perteka irup niki dengan kita tutup ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah juga ke junjungan alam Nabi ta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, harap adeq tetap adeq tercatat sebagai umat yang terus dirindukan oleh Baginda Rasul, mendapat syafaat eraq di julu kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, leq kelemaq niki tiang pelungguh sami berada leq tanggal 6 bulan Sya'ban. Nisfu Sya'ban jari 9 jelo, jamaah. Nisfu Sya'ban niki ie taoq neaq telaporang amal ibadah saq setaun di hadapan Allah Subhanahu wa taala lemaq leq malem tanggal 15 bulan Sya'ban. Sendeq teman laporang buku catatan amal ibadah setaun niki, jamaah. Terus berharap adeq ndaq doang saq laporang araq kepelihan, kesalahan, dose salaq saq ndeqman tampun. Dait tanggal 15 bulan Sya'ban, saq lemaq niki ie taoq teturunang napi perteka perjalanan irup setaun saq akan dateng. Termasuk ajal, rezeki, niki tentuang leq malem tanggal 15 bulan Sya'ban. Ya ampoq leq malem tanggal 15 bulan Syaban niki, kita berharap isi dengan amal-amal bagus, tingkatang amal-amal ibadah, kuat-kuat dan beristighfar tunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq malem nisfu Syaban niki kelebihan jamaah sekalian. Salaq sopoq sesuai dengan napi saq muntang sampeang baruq, yakni ia tone telaporang amal ibadah setahun saq wah liwat. Dait ia tone teturunang kadaq kadar Allah setahun saq akan datang. Bulan apa taoq terima penyakit, bulan apa taoq tebait umur, niki tentuang. Jari almarhum, almarhumah saq uiq-uiq ninggal dunia niki jamaah sekalian, wah tentuang leq bulan tanggal 15 bulan Syaban setahun saq piran. Dan ninggal leq bulan Rajab. Nah niki. Untuk nika jamaah sekalian, tengiring isiq lemaq leq malem nisfu Syaban niki dengan amal-amal ibadah tengiring tingkatang. Salat-salat sunat, ya salat sunat tasbih, salat sunat hajat, salat-salat sunat napi ruan hajat, napi ruan keperluan niki, atau salat sunat taubat niki ya tegawe leq malem tanggal 15 bulan Syaban. Di samping nika dianjurkan untuk membaca surat Yasin sampai tiga kali. Dengan harapan surat Yasin saq pertama tenunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq te tican jari dengan diberikan kesehatan keafiatan, umur belo bedait kance bulan Syaban saq malik setahun yang akan datang. Terus surat Yasin saq kedua tengiring nunas adeq temurah rezeki halal barokah. Terus surat Yasin saq ketelu tenunas adeq temati dalam keadaan husnul khotimah. Adeq tejari dengan akhir hayat niki husnul khotimah, artin menutup irup te leq dunia niki dengan bagus. Nyiken tegawe bagus, nyiken te beribadah, walaupun saq ndeq nyiken leq sujud, laguq ite tetep tiap waktu gawe segala macam perintah Allah, menjauhi larangan Allah, termasuk kita dipanggil dalam keadaan beribadah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dendeq khawatir, dakaq de jaq ndeq nunas ampun kena ya Allah, diampun bae kaji Allah leq segala dosa salaq saq wah gawe. Uiq-uiq no ya Allah, side tampun jamaah. Leq malem nisfu Syaban nu kelebihan saq kedua, tampun dosa salaq saq wah tegawe. Walaupun dosa salaq niki maraq kelueq kokaiq leq segara. Anu keistimewaan bulan Syaban. Kecuali saq ndeq mauq ampunan Allah, kecuali mele tobat lemaq leq malem nisfu Syaban saq akan datang, pertama, uququl walidain. Dengan saq durhaka ojok inaq amaq. Yang ndeq mauq ampunan. Kedua, wasyaribul khamar. Dengan saq girang lalo minum minuman keras. Ndeq mauq ampunan lemaq tanggal 15 bulan Syaban saq akan datang. Saq ketelu, yakni orang asyirku billah. Dengan saq syirik jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mempedua Allah, yang ndeq mauq ampunan. Terus selanjut, orang yang mengerjakan zina. Ini termasuk dosa-dosa besar. Biasa ndeq mauq ampunan lemaq leq malem tanggal 15 bulan Syaban. Kecuali, araq kecuali. Kecuali mele tobat malem seno, tentu dengan taubatan nasuha. Dendeq sekedar tobat, tobat sampel. Deq menuat duduq bulan Syaban malik nggawe dosa. Dan niki paran aran tobat sampel. Mbe apot kena tobat sampel, mun nyikah panas nu doang apot ndeq mele colet sampel. Laguq bareh nangkah panas, malik. Mun teketaun nenten ie panas, laguq ie demen lalo. Colet teke malik. Nah niki, dendeq saq maraq nike istilah adeq saq tetu-tetu taubatan nasuha. Mbe kenan taubatan nasuha niki, tenyeseli ruan segala dosa salaq saq wah gawe. Kedua, berazam berniat ndeq teaq gawe malik. Ketelun, apa ruan kepelihan saq wah tegawe uiq-uiq niki berupa kesalahan dosa salaq, teikuti siq pegawean solah, pegawean bagus. Nah, ie salaq, yat paran aran taubatan nasuha. Seseli, nunas ampun jok Allah, engkah ke gawe malik. Keduan, terus tetingkatang amal-amal bagus. Ie siq teaq imbangi atau ie sara sebab ne tampun dosa salaq no dengan perbuatan-perbuatan bagus siq teikuti. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kelemaq niki kita akan lanjutkan pengajian fikih yang kita sudah sampai ke sadaqatut tatawwu. sedekah-sedekah sunnah. Lamun uiq tebicara tentang sedekah wajib, yakni zakat. Baik zakat harta benda, zakat perdagangan, maupun zakat fitrah. Dan niki termasuk zakat wajib. Laguq ampoq tesuruq sugulang zakat apabila memenuhi syarat-syarat tertentu yang sudah kita bicarakan. Laguq mangkin jaq sedekah. Sedekah niki asal memang tatawwu sunnah. Laguq mangkin yang tejelasang, walaupun sedekah niki sedekah sunnah, laguq araq dalam sedekah sunat niki akan berubah jadi wajib, sunnah, makruh, haram. Nah, niki. Sedekah niki pada dasar sunnah, laguq sedekah endah araq dalam wajib, araq dalam makruh, araq dalam sunnah, araq dalam haram. Bahasan ulama di dalam kitab At-Taqriratus Sadidah, jamaah sekalian, qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Fadilatuha, kelebihan dengan sugulang sedekah. Warada fiha katsirun minal ayatil qur'aniyati wal ahaditsin nabawiyah. Minha qauluhu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in fi zilli sadaqatihi hatta yufsala bainan nas. Wa qauluhu, innal abda la yatasaddaqu bil kisrati tarbu indallahi azza wa jalla hatta takuna mithla jabali Uhud. Wa qauluhu aidan, inna sadaqata la tutaffi'u ghadabar rabbi wa tadfa'u mitatas su. No. Kelebihan dengan bersedekah. Manik Allah di dalam Al-Quran, surat Al-Hadid ayat 18. Sesungguhnya dengan mama, dengan nina saq besedekah, manik Allah. Wa aqradullaha qardan hasana, seolah-olah memperutang Allah. Allah bemanik ni, kita nu sugulang sedekah, tebeng Allah berutang. Dengan harapan, apa saq wah tesugulang niki, Allah ya nyaur dengan cara memberikan kita pahala. No. Seolah-olah kita perutangin Allah, lamun tesugulang sedekah. Qardan hasana, yakni utang yang tentu kita berharap kebaikan. Yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Dait sedekah samun tesugulang niki akan dilipat gandakan kepada mereka, manik Allah, dan mereka akan mendapatkan ajrun karim, balasan berupa pahala, balasan yang mulia. Manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in fi zilli sadaqah. Tiap-tiap manusia eraq leq jelo kiamat, eaqan bebao leq sedekah saq wah sugulang leq dunia. Tuh. Eraq leq akhirat waktu tesa menanti hisab dari Allah, titung ruan pegawean, tuh leq padang mahsyar tuh tekumpulang, dengan senun lemaq em bedoe payung, mbe ye jadi payung? Sedekah leq dunia. Ya pun jamaah sekalian, unin leq dalam Al-Quran tejelasang, kanoq dengan saq ninggal dunia niki nyesel sampe nunas jok Allah, adeq saq tebeng bae kesempatan irup balik leq dunia, enggaweq napi? Ndeq ne kene din, ya Allah, beng bae kaji irup leq dunia semendaq doang, eaq sembahyang, ndeq. Ternyata penunasan ising kubur nu, nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tebeng irup malik leq dunia, mana-mana semendaq, adeq naraq kesempatan kiaq besedekah uni. Nu, sedekah ternyata. Ya Allah, kaji nunas, ya uni ising kubur niki. Aku kan ndeq mungkin. Kaji nunas, adeq kaji tebeng bae irup malik semendaq doang, eaq ke bersedekah. Tapi arti niki merupakan gambaran eleq dengan-dengan saq ndeq girang bersedekah, berinfak leq dunia, mulai maq ie jari penyesalan selama-laman leq dalam kubur. Ternyata ndeq kene, ya Allah, kaji nunas, eq sembahyang doang ni ndeq. Ternyata kaji nunas adeq kaji tebeng irup, adeq saq araq kesempatan kiaq besedekah. Ternyata sedekah niki sesuai dengan hadis baginda Rasul, ie jari baoq teraq, ie jari payung. Seren lueq sedekah niki jamaah, seren beleq galuh, ie jari pembaoq. Laguq lamun ndeq naraq sedekah, ie pun saq kepanasan. Karena ndeq naraq sopoq naungan eraq taoq tiaq bebaoq bedili leq padang mahsyar niki, kecuali dengan pertolongan Allah, naungan Allah. Antara lain, yakni Allah memberikan pahala daripada pahala sedekah. Nah niki, ie kelebihan sedekah niki. Hatta yufsala bainan nas. Sehingga eraq leq jelo kiamat sudah ditentukan berembe nasib manusia senun leq padang mahsyar. Lamun ketentuan andine nie tame neraka, nie tame surga, yang engkah ndeq tepaoq isiq pahala sedekah. Terus baginda Rasul bemanik, "Innal abda la yatasaddaqu bi kisratit tarbu." No. Setuwi jatin sopoq panjak saq bersedekah dengan sepotong roti. No. Araq sekakoq ruti. Ini diibaratkan dengan saq besedekah isiq sekakoq ruti. Tarbu indallah azza wa jalla hatta takuna mithla jabali Uhud. No. Saq sekakoq ruti siq dengan besedekah niki, ean telipat gandang manik baginda Rasul, kebeleq eraq maraq kebeleq gunung Uhud. No, saq leq Madinah. No. Sekakoq ruti besen baginda Rasul, pahala sedekah niki ean belipat ganda maraq kebeleq gunung Uhud. Nah, ya, apa temisalang gunung Uhud, ya paling beleq gunung Uhud leq Madinah. Beleq dipe lo, indah-endah gunung Uhud niki. No, dengan saq wah lalo haji maupun lalo umrah, sampun saksiang berembe ruan gunung Uhud seno. Iya nu bandingan, iya temisalang kebeleq dengan besedekah siq sepotong roti, ean tebalas siq maraq kebeleq gunung Uhud. Wa qalu aidan, "Inna sadaqata latutfi'u ghadaba rabbi wa tadfa'u mitatas su." Endah besen baginda Rasulullah, sai-sai girang besedekah. Dengan sedekah senun akan memadamkan kemarahan Allah, kemarahan Tuhannya. No. Ya, siq tecegah ruan lamun Allah murka, jamaah. Allah marah terhadap kita, banyak bersedekah. Mbe caran Allah murka? Dengan berbagai macam cara. Tentara-tentara Allah mun utus di dunia ini. Mbe iya, saq uiq-uiq. Ada. Pira oleh mulai engkah angin. Ya, Pak. Pira jelo angin. Angin niki termasuk tentara Allah. Mungkin dia Allah murka, terpangang siq angin, mana pejuaq saq araq. Laguq apa siq ente teperda angin niki? Sedekah. Ujan lebat, banjir bandang, silaq bae. Cuma leq tiang pelungguh sami doang, ndeq naraq banjir. Lamun leq nike leq Ampenan silaq, pire paling dengan eleh. Leq Sekotong. Nah niki, alhamdulillah, leq tiang pelungguh sami ndeq naraq sampai memakan korban. Iya wajib tersyukuri. Kembe? Karena pelungguh sami sering bersedekah, berinfak, berzikir, bertobat. Niki ya cara mencegah dari marah murkanya Allah, yakni besen baginda Rasul dengan mengeluarkan sedekah mana-mana sekakoq ruti, mana-mana silaq. Mungkin ruti bau endah temisalang, mana-mana sepeleng ambun. Anu, apalagi kita bersedekah isiq kepeng, isiq makanan, isiq nasi, luar biasa. Wa tadfa'u mitatas su, kelebihan dengan bersedekah, ia syarat sebab kita nu terhindar leq mati dalam keadaan hina. Oh, mati dalam keadaan su, mati su, mati hina. Mati, iya pokok mati-mati dengan saq terhindar dari kecelakaan pesawat, hancur lebur, berembe kematian. Walaupun mungkin leq dalam mati niki ada dikatakan mati dalam keadaan mati syahid, tergantung dari perbuatan dengan senun. Mati su, mati saq ndeq kena silaq. Mati karena dibunuh karena dia melakukan maksiat, mati dibunuh karena dia mencuri, itu termasuk mati su. Laguq lamun kuat tetep bersedekah, insya Allah terhindar leq mati kematian dengan saq lenge. Ahkamuha arba'atun. Hukum dengan bersedekah niki empat. Pertama, wajibatun, mbe taoq wajib dengan bersedekah, jamaah. Ya, potong saq matur maraq baruq nike. Walaupun sedekah niki sunnah, laguq araq kalian wajib. It'amut ta'ami lil muttarin bi syarti kaunihi fadlan an hajatihi. Taoq wajib dengan bersedekah apabila bedoe makanan. Bedoe makanan. Terus makanan niki melebihi eleq saq mung kelorang nie, kance keluarga. Araq lebih senun. Sementara waktu senun araq dengan nike kelapahan. No, nike lapah dengan. Oh, araq sisa makanan, saq umbian, saq oneq, dateng dengan kelapahan. Ya. Dengan syarat unin, bisyarti kaunihi fadlan hajatihi, dengan syarat ite leq bale nun, wah araq lebih leq keperluan, leq hajat ite kance keluarga. Maka itu wajib dengan senun lebih harta benda nun sugulang leq dengan saq nike lapah. Ya, wajib kalian dengan sugulang sedekah lamun model dengan menyelamatkan dengan saq nike kelapahan. Terus saq kedua, mandubatun al aslu fiha. Kedua niki ya hukum sunnah sesuai dengan asal daripada sedekah itu sunnah. Terus saq ketelu makruhatun. Nah, ternyata araq endah tau makruh dengan bersedekah. Di mana letaknya orang makruh bersedekah? Idza kana tasadduqu birradi. Apabila dengan bersedekah isiq barang anu lenge. Makruh hukum. Ampoq mele sedekah ange beras, beras wah mambu. Ampoq mele sedekah ange beras, beras wah begutu. Ampoq mele sedekah ange men, men wah bansu. Nah, niki makruh hukum sedekah seno. Ndeq mauq ternyata pahala dengan bersedekah isiq barang sede. Segulang gabah lamun gabah wah menten nampar. Ya mun sedekah, niki hukum makruh. Sedekah niki. Nah, yang unin birradi, unin tepat, unin tejelasang leq dalam kitab niki, orang yang bersedekah dengan yang jelek. Terus saq keempat hukum haram. At-tasadduqu ala man yasta'inu biha ala ma'siyatin bi qarinah. Haram dengan bersedekah jamaah, yakni dengan saq tulung dengan berbuat maksiat dengan sedekah nenu. Ketaung ke dengan senun gawe maksiat. Pegawean lenge. Ndeq araq siq beli minum-minuman keras. Wih, damping siq beli lamun minum-minuman keras, ite sedekah. Hukum haram, hukum sedekah. Karena ite beng dengan ya siq gawe maksiat. Dia mengeluarkan sedekah untuk biaya orang-orang pergi melakukan maksiat, misal. Lalu begocek, lalu bebuntut, lalu macam apa gawean-gawean saq ndeq kena. Mu iya gara-gara ite uleq sedekah nu iya mu manfaatang. Dengan satu syarat, ite ketaoq ya ente duwe untuk maksiat. Ya pakai untuk maksiat. Nah, niki jaq haram tebengit isiq dengan lalu maksiat. Terus sunanu muta'alliqatun bi sadaqati tatawwu. Kesunahan-kesunahan yang berkaitan dengan sedekah sunnah. Kesunahan-kesunahan yang berkaitan tentang sedekah sunnah. Mbe iya pertama, israru biha illa idza kana mimman yuqtada bihi fal afdalu izharuha. Pertama, lamun sedekah sunat, sunnah side sembunyikan sedekah niki. Sembunyikan. Artinya sesuai dengan tradisi kebiasaan melalui kotak amal misal. Ndeq mpaya umumang. Ndeq mpaya, apa, tapi araq tepeketaoq dengan. Laguq araq sunnah asal tetu-tetu. Illa, oh. Idza kana mimman yuqtada bihi fal afdalul izharuha. Kecuali toq saq sunnah teumumang, sunnah tepeketaoq dengan apabila dengan saq jari ikutan. Misal pemuka suku, pimpinan, pemimpin. Ada saq ikuti siq rakyat. Deh, aku ni bersedekah siq semen 1 sak. Oh, ikuti. Atau ite maksud tujuan adeq saq ini pecu dengan bersedekah. Ndeq dapatkan adeq saq takabur ya ndeq. Adeq saq ini gamaq dengan sugih nu mele bersedekah mantan ite saq miskin. Dan niki jaq sunat umumang, sunat tersebut. Misal, ite pemetaq te, ya, musim-musiman kan. Mun ndeq musim lowong, ndeq naraq pegawean. Mun ndeq musim melampek, ndeq naraq pegawean. Mun ndeq musim, pokok musiman wah. Lamun nike waktu ayat temomot, jaq momot. Laguq, ternyata taon te besedekah. Tiap minggu, mana-mana. Ni sedekah, ni. Maksud tujuan dengan saq demit pelit sugih laguq ndeq nuah doang segulang sedekah. Tergugah perasaan. Ika ya. Ie doang ndeq naraq pegawean. Ie doang irup pas-pasan laguq masih mele besedekah. Wah, kudu karaq kebekeleket. Harta benda kenumpuk, rasa taoq, kepeng kedoang jangke belepi, jangke tekaken isiq lenget oleh bawaq galeng, misal. Ku segerah ke kalah isiq nie dengan saq ndeq naraq, dit aku numu segerah ke galeng ya bae kepeng seni. Nah, tergugah perasaan. Oh, iya, aku bersedekah. Nah, niki, ya pun sunat umumang. Lamun zakat wajib hukum. Ndeq kena zakat dari hamba Allah. Sedekah saq kena dari hamba Allah. Nah, niki pire kali tentang jelasan. Lamun zakat wajib de, wajib side pengenah ya. Wajib teketaoq siq dengan. Kembe? Karena ikhlas ke ndeq ikhlas de. Searan zakat nu wajib, adeq saq teparan ite ndeq timbul fitnah dan ite ndeq wah besedekah. Ya pun suruh umumang. Ndeq de bentang zakat kena hamba Allah. Saya hamba Allah masih umum. Adeq de saq ndeq side tefitnah. Ini aja, padahal bauan jeke 10 ton ndeq wah bedengah, no bejekah tu. Padahal wah ndeq bejekah. Laguq gara-gara ite ndeq teketaoq siq dengan. Timbul fitnah, artine ite piaqang dengan dose, ndeq teparan. Oh, adeq tepaham jamaah. Mbe ya saq wajib teumumang, mbe ya saq ndeq. Lamun zakat side jaq wajib side umumang. Dait lamun de beng tang zakat nu ndeq selapuq. Side bagi ente. Araq jok madrasah, araq jok masjid, araq jok anak yatim, araq jok fakir miskin. Kiri kanan saq kance bebale nu. Oh, lamun sekedar de serahkan, Pak Guru, silaq side terimaqang zakat ke semeni, laguq semeni ojok madrasah, semeni ojok masjid. Lebih sekian jaq, ya side tanjaq ruen, keluarkan. Oh, nggih, bagus. Artin wah nyerang akad doang. Ya, silaq terima. Nah, niki saq jok masjid, niki saq jok madrasah, niki bareh ya tang ngebeng keluarga saq ongo. Bagus niki, ya, caren dengan paling bagus. Ya, adeq saq sama rata karena syarat sedekah niki sampun kejelasan. Zakat niki adalah balu asnaf. Antara lain karib kerabat mangkin tebicara. Terus yang kedua, at-tasadduqu ala qaribin, ala qaribil aqrabi, thumma zauji, thumma qaribil ab'adi, wal jari, wal aduwi, wa ahli khairi, wa muhtajina. No. Kedua, dengan saq besedekah ojok keluarga dekat. Dan ini yang keutamaan. Keluarga dekat tejulu leq besedekah. Araq pisaq jarin te kurang. Oh, iya julu, tepejulu. Baru lamun uah karib kerabat niki, thumma zauji, kemudian pasangan de ibu, bapak. Pasangan. Ya, leq besedekah julu. Misal jamaah bini lueq harte. Apakah boleh seorang suami itu terima sedekah dari istrinya? Boleh. Boleh. Eh, kakak, mau kena ni side rasa itu lagi sedekah kanggo. Karena dengan nine ndeq berkewajiban lebih semame dia jadi bukti. Saq bedoe kewajiban semame ojok senine. Laguq andin senine sugih, kanggon besedekah ojok semame. Apakah seorang suami boleh bersedekah terhadap istrinya? Boleh. Ya udah pengen bu, anu sin belanja saq sebulan niki. Mah, ni belanja bulanan sejuta. Aku araq lebih ni. Maka pelebihan ke 500 ya jadi sedekah kanggo. Saq ndeq kanggo dengan zakat. Ite bezakat ojok inaq amaq, ndeq kanggo. Dendeq tebeng zakat. Inaq nu, mun de ketawe kenen zakat niki kotoran tite tebeng inaq amaq. Oh, dendeq. Haram hukum dengan bezakat ojok tanggungan. Ojok senine, ojok kanak. Lamun zakat, lamun sedekah jaq kanggo. Ni aran dengan beketuan di aran penting. Pak Ustaz, berembe hukum mereka pengen zakat, oh, inaq kene. Ndak, saya bilang. Ah, kan side ni kurang ajar. Semakan de pengen inaq de dayu ni kene. Zakat de niki ibarat kotoran. Iya tebeng inaq. Dendeq. Saq ndeq zakat tebeng inaq, tebeng amaq. Saq mule kewajiban ite berembe. Nih, lamun zakat dengan lain-lain. Karena tidak boleh, haram hukumnya berzakat kepada tanggungan. Saq jari tanggungan tu, inaq, amaq, anak, anak. Kecuali anak wangkah jari tanggungan. Niki jaq kanggo, mbe kenen. Wah lain kemen kan? Wah lain jangkihin. Wangkah tanggungan ite. Mula ku anak te senun irup pas-pasan. Anak. Memang tetap kejapeng. Ane berembe Pak Guru lamun kepengen zakat jok anak. Lamun de iye ketanggungan ite jaq, kanggo side besedekah. Iya, wah kenen karib kerabat. Iya julu tepejulu. Keluarga saq ngongo, bae men. Dendeq demen jauq sedekah, jauq zakat, jauq tu leq luar negeri. Sementara saq leq julu mbalin niki masih lueq ngongo. Nah, niki. Terus, thumma qaribil ab'ad. Terus tebesedekah ojok keluarga jauq. Jauq taoq atau jauq hubungan. Laguq de pejulu, saq baru nun julu. Keluarga dekat, pasangan side, senine semame kene. Baru ojok keluarga jauh. Wal jari, tetangga. Tekencet lebih balik di julu niki. Dari kiri kanan. Jar, jar kenen jiran tetangga. Wal aduwi, besedekah de ojok musuh enah. No. Besedekah jaq kanggo nerima siq kencet saq ndeq bedemenan. Musuh teh. Atau si jahat nie, lenge perhatin, demit. Mun besedekah jaq mun liwatin te doang. Laguq ite girang tes bales den. Oh, mungkin karena aku yen teke ajah ini ya. Saq de mener araq rezeki jaq. Tu saq tule dumpu Jawa Malang doang mun pejulu. Wah, ku jaq tele julu lawang ngongo bae den wah. Laguq meni basen. Oh, nane sang yen teke ajah. Nah, beng sedekah. Ade iye, iye ente ojok ite atau ojok dengan saq lain. Kanggo niki, dendeq tebalas dendem. Iye doang. Goreng pindang embun doang. Sementara aku ndeq araq bekando, aku senu gua wan teteh. Atau gua wan jauh itu. Nah, sampunan kebebasa maraq nike. Arti balas dendam. Ikutilah pegawean dengan saq lenge nun, kita balas dengan bagus, solah. Biasa paling bagus. Sampai nilai dalam kitab, aduwi. Dengan saq ndeq menang. Dengan saq piaq jadi musuh. Kanggo ndeq besedekah jok nie, sang ie jari ampun solah ati endah. Dait ini jari dengan pemurah. Wa ahli khairi, yakni dengan-dengan saq gawe nu bagus, jemaah. Dengan saq rajin lalo taek masjid, dengan saq rajin ngaji, pokok dengan saq gawe-gawe nu bagus, wah, ie ndeq besedekah. Guru ngaji, saq ajah bije jarin niki. Ini paling beleq bahkan nu sedekah dengan orang-orang yang mengamalkan ilmunya. Dia ndaraq sempat lalo pete boyaq rezeki siq amalang ilmu. Maka dia itu boleh diberikan sedekah. Wal muhtajina, dait orang-orang yang sedang berhajat, artinya dia lalo butuh. Jika lalo butuh, ite dateng pengen sedekah, alhamdulillah. Berarti kan jika lalo saq butuh, ya pun dateng sedekah. Nah, terus saq ketelu, taharri azminati fadilati kal jum'ati wa ramadana wa la siyama al ashrul awakhiru minha wa asyru dzi hijjati wa asyura wal asyharul hurum. Ketelu endah tergantung jelo, bulan, tahun, jamaah. Memiliki keistimewaan sedekah niki. Ndeq dapat selain saq tersebut leq dalam kitab niki terus anden saq lain jelo ndeq besedekah ndeq mauq pahala, tetep mauq pahala laguq leq jelo-jelo saq tertentu niki dilipat gandakan oleh Allah. Mbe unin, waktu fadilah, taharril azaminatil fadilati. Waktu te besedekah niki endah tergantung waktu-waktu fadilah, waktu-waktu saq luar biasa. Kal jum'ati, manten dengan besedekah jelo Jumat. Karena araq istilah sedekah Jumat dilipat gandakan oleh Allah. No, kelebihan dengan besedekah di jelo Jumat. Apakah jelo lain siq jelo Jumat ndeq mauq pahala? Tetep te mauq pahala. Laguq yang paling istimewa kelebihan pahalanya, amun te besedekah di tiap jelo Jumat. Napi jaq siq te besedekah? En kupi, en aiq, en makanan, en kepeng, yang penting jelo Jumat niki ndaq doang ya, ndeq sugulang mene-mene. Karena memiliki keistimewaan. Wa Ramadana, dit mun dateng bulan Ramadan. Ya, dengan besedekah, ya pun baginda Rasul, jamaah, yang paling kuat besedekah baginda Rasul di bulan Ramadan. Beliau tingkatkan sedekahnya di samping hari Jumat. Mun dateng bulan Ramadan, ih, makanan siq dengan buka puasa. Ya ampun, lamun de lumbar jok Mekah Madinah, jamaah. Ada waktu-waktu tertentu keistimewaan, lebih-lebih bulan puasa di Mekah Madinah niki. Anu besiaq dengan mele teterimaan sedekah. Silaq beda ketuan, hari Tuan Haji Saripudi. Bedoe nem pasukan saq pete boyaq dengan saq mele terima sedekah. Dul si hebat. Anden kena wahara, ih, pokok tebeng, ni wah lain de silaq, ni wah kesediaan, oh, ni, biasa nite. Karena dia tahu kelebihan keutamaan apabila bersedekah pada bulan Ramadan. Laguq apakah pelungguh sami sampun de praktikan? Alhamdulillah. Silaq bae. Lamun aran tama bulan Ramadan, ruang makanan siq dengan buka puasa. Bahkan alhamdulillah, mun pelungguh sami sengaja nang piang de jadwalkan. Ada saq sedekah makanan, lebih jajarin de saq ada program tahfiz Quran. Dan niki berarti sudah mempraktikkan. Ikut sambil kuat bersedekah wali bulan Ramadan. Jika dengan tadarus baca Al-Quran, bahkan pengurus masjid niki lebih ang terjadwal. Tapi kena adik saq mele bersedekah, dia dengan saq baca Quran dan lain sebagainya. Kanjaq ie unin hadis. Te besedekah isiq aiq doang segelas siq dengan buka puasa, ndeq doang ie tekurangi pada kebeli mauq tepa pahala ilit dengan saq puasa. Ite sedekah siq dengan buka puasa doang. Ini isiq aiq. Pada kebeli mauq tepa pahala dengan saq nike puasa. Baik sedekahnya untuk puasa wajib lebih-lebih ataupun dengan saq girang puasa Senin Kemis isiq buka puasa. Terus, wala siyama al-asyrul awakhir, terlebih-lebih jamaah, lamun wah mulai oleh 10 jelo terakhir bulan Ramadan niki. Ya, luar biasa. Oh, ya, nilai dalam kitab. Lebih-lebih lamun wah 10 jelo terakhir bulan Ramadan. Oleh tanggal 21 sampai terakhir. Memiliki luar biasa keutamaan. Ya ampun kembe, ampun maksud tujuan kadang araq istilah pekena amal. Adit saq bau bae beramal, bersedekah, masih saq dalam bulan puasa. Terlebih-lebih menjelang Hari Raya Idul Fitri. Dari sejelo, biasanya bukaan. Sejelo, dua jelo. Saya lebaran. Karena keutamaan 10 akhir bulan Ramadan niki, lamun beramal, bersedekah, dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ele, jelon Hari Raya Idul Fitri, Idul Adha memiliki keistimewaan melebihi dari hari-hari biasa. Niki. Wa asyru Zulhijjah, 10 jelo pertama bulan Zulhijjah. Mulai oleh tanggal 1, 1, 2, 3 sampai 10 Zulhijjah. Bulan haji niki, mulai tanggal 1 sampai tanggal 10, memiliki keistimewaan luar biasa. Lamun sugulang sedekah de 10 jelo awal bulan Zulhijjah. Wa Asyura, dait tanggal 10 bulan Muharram. Sampun bicara kelebihan Muharram niki kan? Antara lain, ya tesuruh bersedekah leq tanggal Asyura, tanggal 10 bulan Muharram. Wa asyhurul hurum, dait bulan-bulan yang dimuliakan. Berbeda. Mbe ya bulan-bulan yang dimuliakan ya para naran bulan haram niki? Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, empat. Jadi mun naraq dengan bersedekah leq bulan Rajab sawit memiliki keistimewaan. Yo kembe ampun dia tersebut bulan Ramadan. Wah, baru lain khusus bulan Ramadan. Lamun dengan bersedekah leq empat bulan niki, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, kance Rajab. Ya, bulan-bulan haram. Nah, niki. Terus yang keempat, taharril amkinati fadilati ka Makkah wal Madinati wa Baitil Maqdisi wa ghairiha minal buldanil mubarakah. Saq keempat tergantung taoq endah. Memiliki keistimewaan dengan bersedekah tergantung taoq. Baru waktu. Ane taoq. Mbe uni leq dalam kitab niki, lamun sida bersedekah leq Mekah, leq Madinah, leq Baitul Maqdis, leq Palestina, ya tuh sumulang kepeng 1.000, 2.000, 10.000, atau 1 real, 2 real, 5 real. Niki memiliki keistimewaan, jemaah. Ketimbang eleq taoq-taoq saq lain. Mekah tuh dia bersedekah isi 5 real. Berarti kelipatannya pire niki? Kanjak 100.000 kali lipat lamun ibadah leq Mekah. Andai dia bersedekah, sopoq sedekah, berarti dilipatkan menjadi 100.000 kali lipat saq sopoq sedekah niki. Lamun leq Mekah. Andai leq Madinah, 500.000. 5.000. Lamun leq Madinah, Baitul Maqdis. Terus saq kelima, at-tasadduqu bima yuhibbuhu wa bil ma'i wal manihah. Nah, saq kelima endah dengan bersedekah niki memiliki keistimewaan apa saq mun tekangen, apa saq mun tecintai leq sopoq barangan, oh iya mun sedekah. Misal araq kerudung saq sanget mun de tunah. Laguq iya mun de sedekah, keistimewaan luar biasa. Laguq ni jandeq kan. Sawah bedai ligit mun de beng dengan. Saq masih tetunah nu ya paling solah. Atau telekung. Nah, laguq ndeq hukum makruh jamaah, araq dua taoq saq ndeq hukum makruh. Dakan jalengeq side bersedekah. Mbe iya pakaian kance kepeng. Berembe-rembe kelengeq kepeng senu ndeq hukum makruh. Kecuali mun makanan jaq. Atau dakan lengeq, dakan wah pelusaq, kerudung, kelambi, kereng, telekung jaq, ndeq hukum makruh. Tetep dia berpahala. Laguq ndeq banding dait pakaian saq memang saq mun tecintai. Wal manihah, bersedekah dengan yang dia cintai. Bersedekah dengan wal manihah niki dait bersedekah isi binatang yang ada susunya. Bembeq, bembeq, mana terima bembeq sedekah. Kebetulan bembeq niki ya taoqan bait susu, aiq susu niki. Dan niki mengalir. Manihah niki dengan saq beng dengan sedekah isi binatang yang bisa dimanfaatkan air susunya. Bembeq, sampi, unta, teman-temanku. Nah, niki kita manihah. Terus saq keenam, adamul anafati minas sadaqah, minat tasadduqi biqalilin. Dait ite nak bersedekah, ndeq tegirang antih sedekah nu senine lueq bae. Lamun temampu bersedekah dait ngiket saq, napi aran, tidak enggan dengan sedekah sedikit. Jadi, aduh, nyalah, ndeq semen nu, ndeq, bahasa maraq nike. Lamun sedekah, kenyalah nini kesemen, ndaq. Justru niki memiliki keistimewaan. Dakang kediq ruen harta benda niki atau rezeki niki mun selaman misal bau piaq, kediq araq, kediq ete sedekahan. Nah, niki keistimewaan luar biasa masih. Ndaq doang ya, antih numpuk julu, lueq julu ampun mele bersedekah. Sekediq araq sedikit, sekediq te sedekahan. Terus saq kepitu, ayyakuna bitibi nafsi wa bisyri. Bersedekah dengan senang hati. Ndaq doang araq kerait-rait, ndaq degirang beng dengan sedekah sambil dengan rumun. Ndaq doang. Harus dengan senang hati, dengan ikhlas. Ayan dede, wih, dateng malik, dateng. Aku kulakang ke berasen sambil ngerumun. Nah, niki jari dede mau pahala. Bahkan dikatakan dembina maraq misal, aiq ujan saq entun tipaq batu, batu senu lolat, laguq araq kelepuk dalem batu senu. Dateng aiq ujan, ebis. Bahkan digambarkan dalam Al-Quran surat Al-Baqarah. Dengan-dengan saq girang ngerumun, ngeremen, bersedekah, dait girang laloq sebut, sebut. Anu yang dalam Al-Quran, qaulum ma'rufun. Ucapan yang bagus, unikana saq solah, khairum min sadaqati yatba'uha adza. Lebih bagus daripada dengan bersedekah sambil ngerumun ngeremen, sambil mencaci maki uni. Masih belian pahala unikana saq solah. Ade ndeq araq. Oh, inaq, jelo Senin ndeq araq. Kebetulan. Silaq niki lumbar daripada saq lainan coba. uni ganda senu, masih belian pahala ketimbang sida ebeng dengan laguq maraq sida dengan kerumunang nasi tekerumpun si teres. Dia uni teh, dia tuang tateng semenu semeni, dia ini pendaq. Laguq mengko lakang itu leq kemeras. Nah, masih belian pahala dengan saq ngucapang uni kana solah atau baraq dengan solah ketimbang teh bersedekah sambil kerumun. Alla yatma'a fi du'ail mu'ta lahu liyakmula lahul ajru. Tidak ingin meminta doa kepada orang yang diberi. Nah, ternyata jamaah, niki sekediq, laguq ndeq berarti ndeq kanggo-kanggo. Uni leq dalam kitab, dendeq sida bersedekah mengharapkan doa ojok dengan saq muq sedekah niki. Dendeq. Kembeq uni leq dalam kitab penuh, lamun de harapang diriq de bedoa, kurang mauq de pahala eraq leq jelo kiamat. Kurang sempurna. Kembeq, karena wah ndaq tebales di dunia. Manin 100.000. Doang ke laguq auq. Adeq sanu. Ndaq. Kurang mauq de pahala lamun maraq niki. Kembeq, wah ndaq tebales leq dunia separo. Lemaq leq akhirat separo. Kurang sempurna. Ande neq berbeng-beng wah. Tergantung leq niat ite kan. Lamun niat ite kena, mudah-mudahan murah rezeki. Mudah ite doang ite nuju. Laguq mungkin bertawasul gara-gara kebeng anak yatim nebeng datang ke. Laguq dendeq desa kumandang kena tunas doa. Adeq saq murah rezeki terbaca kurang. Alur wah, terserah lamun de wah ngendeng mun ie doa teja. Lain hal niki. Dendeq saq kumandang langsung ngendeng doa demi doa sedekah angin. Lain kena, kembeq uni leq dalam kitab ini kurang mauq tepahala. Karena leq dunia wah ndaq tebales isiq doa saq baruq, leq akhirat kurangan mauq. Kecuali ente araq hajat saq lain laguq ndeq wah ngendeng ojok dengan saq kena doa ojok menu jaq. Ya araq kan anu ndeq masalah niki. Ya, terserah angen-angen nie lah. Terus, alla yatma'a fi du'ail mu'ta lahu. Wah, baru. Kita mengharapkan doa dari orang yang kita beri. Liyakmula lahul ajra, penyebabnya dia tidak sempurna pahala yang kita terima. Terus saq kesiwaq, at-tasadduqu bima fadla an hajatihi idza lam yasyuqqa alaihi sabru ala dhiqin. Yakni kita bersedekah dengan lebih. Lebih kepada orang yang memerlukan. Nah, dengan satu syarat, kita ndeq kesulitan. Kita ndeq merasa kesulitan apabila sulit makanan. Ini kena jamaah. Kita pas cekelik, musim jeleng silaq. Musim jeleng. Terus araq memang keperluan kita, wah, tapi aran ndeq cukup leq ite doang. Musti ite sedekah angin malik ojok dengan niki kurang bagus karena ite keluarga doang ndeqman cukup. Dalam keadaan sulit laguq. Ite sulit lalo, ndaraq pemetaq. Terus karena kesedekahan mudarat terjadi dari anak jari, ndeq mauq kan? Nah, niki, ini juga perlu diperhatikan. Kecuali lamun wah araq lebih niki. Terus saq terakhir niki. Wa tata'akkadu sadaqatu tatawwu'in indal umuril muhimmati kal ghazwi wal maja'ah, wa kadzalika kasaumu wal maradu wal hajju. Nggih. Karena dengan sedekah niki, kita juga bisa mencegah dari segala macam kesulitan saq nike terhadapi melalui sedekah. Perkara-perkara penting wal muhimmah. Atau dengan yang berangkat lalu perang, kayak bersedekah dulu. Tesuruh, anjuran bersedekah. Wal maja'ah, atau dengan jikalau kelapahan. Wa kadzalika kasaumu wal maradu wal hajju. Nah, semenuan juaq endah tesuruh bersedekah kenyeket saq sakit dengan harapan supaya cepat sembuh. Laguq dendeq tesuruh saq baruq niki toh. Jika sakit, suruh sedekah. Mungkin dengan sedekah tesenu, penyakit kita sembuh. Lalo haji, lalo umroh, side bersedekah julu, kanggo. Niki, dianjurkan. Ya pun araq istilah roah sedekah. Sedit man berangkat lalo haji, roah tejulu. Ya maksud niki. Dengan berangkat perang, bahkan zaman Rasulullah niki bersedekah julu. Dengan lalo haji, dengan lalo umroh, atau ketika sakit, atau dalam keadaan takut, khawatir, wonten ujan, angin, banjir bandang, ketika lalo takut. Sunnah side bersedekah. Dengan demikian, ingat, araq sopoq hadis yang menjelaskan, satu sedekah mampu mencegah dari 70 pintu bala bencana. Baik bencana berupa napi araq musibah di dunia maupun bencana musibah yang ada pada diri kita, yang timan sakit dan lain sebagainya. Nah, ya anjuran. Atau lalo sapar, lalo merantau, lalo umroh, lalo haji, lalo jok Malaysia, lalo pete boyaq rezeki. Sunat side bersedekah dulu. Maksud tujuannya itu, adeq saq saq ite selamet dalem perjalanan, waktu saq leran Tuhan betaun tu tepelihara side siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Leman bicara tentang makruh, makruh yang berkaitan tentang sedekah. Namun baru sunah-sunah yang berkaitan tentang sedekah. Nggih, sila sambil beketuan, sila. Tapi ada ketuanan. Nggih. Waalaikumsalam. يا رب بالمصطفى.